Loron di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live stream Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak edisaun ohin ba iha Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube live stream Televizaun Timor Post, hanesan ita hatene katak Sentru Voluntáriu Funsaun Dipo ohin loron hala'o workshop futeból ba estudante eskola primária sira iha Dili laran, inklui mós konvida eis-jogadór futeból profisionál Japaun, Masao Kiba, nu'udar konvidadu. Ida-ne'e hanesan parte ida husi konekta ita-nia mehi ba projetu futeból ba tinan 2025 nian iha Timor-Leste, ne'ebé fó apoiu ba labarik sira iha Timor-Leste. Ida-ne'e mak daudaun ne'e programa ne'e hala'o hela iha Manleuana nian. Nippon ne'ebé mak estudante sira inklui estudante japonés ne'ebé mak sira mai hala'o sira-nia estájiu ou sira-nia estudu iha Timor-Leste. Hodi nune'e sira kolabora hamutuk ho estudante sira hodi fahe ekipamentu hanesan bola, inklui mós kamizola sira. Ami informa ba ita-boot sira katak projetu ida-ne'e hahú iha fulan Jullu iha tinan 2024, bainhira Prezidente Fundasaun Nippon, Yamakai, hasoru malu ho Prezidente Timor-Leste José Ramos Horta, ne'ebé husu apoiu ba futeból no eventu inaugurál ne'e hala'o iha tinan kotuk ho kooperasaun husi JICA no Liga Futeból Profisionál Japaun, J-League. No sira mós fahe ona ekipamentu futeból hamutuk 446 ba eskola primária no organizasaun lokál sira iha Timor nian. No daudaun ne'e ba tama iha tinan 2025 ne'e sira kontinua nafatin hala'o kooperasaun ne'ebé mak antes ne'e hala'o ona, no daudaun ne'e sira kontinua hala'o mai to'o iha tinan ida-ne'e. Ho tinan ida-ne'e maka ba dala rua ba eventu realiza, no ba dala uluk sira hala'o aula, sira hala'o iha Metinaro, nune'e mós iha Dili, Klube J-Liga fó ona doasaun ekipamentu hamutuk 700, barak liu duké tinan kotuk, no sei fahe ba labarik lokál sira, no sei uza iha klase futeból nian. Eventu ne'e sei hala'o ho voluntáriu husi estudante Japaun hamutuk na'in 12, ne'ebé haruka ona husi Sentru Voluntáriu Fundasaun Nippon nian. Inklui voluntáriu kooperasaun husi ultramarinu husi JICA Japaun nian, ne'ebé sei hala'o interasaun ho labarik sira. No daudaun ne'e sira kontinua fahe ekipamentu. Dala ida tan ami informa ita-boot sira katak Sentru Voluntáriu Fundasaun Nippon harii iha tinan 2010, hanesan Sentru Voluntáriu ba Estudante NPO Japaun nian. Sentru Voluntáriu Fundasaun Nippon hahú apoiu atividade estudante nian to'o fulan Marsu iha tinan 2022. No organizasaun haruka ona estudante liu 120000 ba iha área ne'e ne'ebé mak afetadu husi rai nakdoko boot iha Japaun Leste nian. Iha tinan 2021, organizasaun ne'e muda nia naran ba Sentru Voluntáriu Fundasaun Nippon, no agora hala'o programa sira ne'ebé relasiona ho voluntáriu ne'ebé dirije ba jerasaun oioin, la'ós de'it ba estudante sira, ba Jogu Olímpiku no Paralímpiku Tókiu tinan 2020, no mós organiza ne'e envolve iha projetu sira no formasaun dezenvolvimentu voluntáriu nian. Dezde ne'e entaun, organizasaun kontinua haruka voluntáriu sira ba eventu sira ho eskala boot hanesan iha tinan 2023 iha World Baseball Classic, haruka voluntáriu sira dezastre nian ba iha área sira ne'ebé afetadu husi rai nakdoko iha Península Noto iha tinan 2024 no apoiu organizasaun voluntáriu sira. Ida-ne'e maka istória badak husi Fundasaun Nippon ne'ebé maka hahú iha tinan hirak liubá mai to'o iha loron ohin nian. Hanesan ohin fó sai ita-boot sira katak Sentru Voluntáriu Fundasaun Nippon ne'e sei hala'o workshop futeból nian ba estudante eskola primária sira iha Dili laran. Hodi konvida mós eis-jogadór futeból profisionál Japaun nian, maka hanesan Masao Kiba nu'udar konvidadu. Ida-ne'e hanesan parte ida husi konekta ita-nia mehi ba projetu futeból tinan 2025 iha Timor-Leste nian. Ne'e fó mós apoiu ba labarik sira iha Timor-Leste. No projetu ida-ne'e hahú iha fulan Jullu iha tinan 2024, bainhira Prezidente Fundasaun Nippon iha Makai hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta ne'ebé husu apoiu ba futeból. Eventu inaugurasaun ne'e hala'o iha tinan kotuk ho kooperasaun husi JICA no Liga Futeból Profisionál Japaun nian, no mós sira fahe ona ekipamentu futeból iha tinan kotuk hamutuk 446 ba eskola primária no organizasaun lokál sira iha Timor ne'e. No tinan ida-ne'e maka ba dala rua ba eventu ne'ebé realiza iha Timor, no ba dala uluk aula futeból ne'e sei hala'o iha Metinaro, nune'e mós iha Dili. No klubu J-Liga ne'e fó ona doasaun ekipamentu hamutuk 700, barak liu duké iha tinan kotuk. No sei fahe ba labarik lokál sira no sei uza iha klase futeból nian. No eventu ne'e sei hala'o husi voluntáriu estudante Japaun hamutuk na'in 12 husi Nippon nian, no inklui mós voluntáriu kooperasaun ultramarinu husi JICA Japaun, ne'ebé sei hala'o interasaun ba labarik sira. No daudaun ne'e programa ne'e hala'o hela iha kampu Manleuana, iha kedas Umada kotuk, kampu ida-ne'e ne'ebé maka tinan-tinan sira mai hala'o programa. Sira sempre uza kampu ida-ne'e, fatin ida-ne'e, tempu de hanesan sentru preparasaun no fahe ekipamentu ba estudante sira. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru kona-ba doasaun sira ida-ne'e, mai ita bá akompaña nafatin iha ami-nia live streaming. 今日は子供用の小さいサイズをたくさん用意できなくてごめんなさい。 Ha'u la mai da to da era mi iha mi grupu di sempre lokasi ami di posisi ne'ebé ema hein hela. OK。皆さんの大きいサイズのユニフォームは、元プロサッカー選手が実際に着たとってもいいユニフォームです。 Falta boot, jogadór Japán nian mak hatais, uluk hatais no jogadór rasik mak uluk hatais. Di'ak ba maluk sira hotu, tuir informasaun ne'ebé ita rona katak kamizola ne'ebé maka sira entrega ne'e ho medidas ne'ebé mak boot, maibé ida-ne'e la'ós dehan sira naran foti ne'e de'it, tanba ida-ne'e kamizola husi jogadór Japán nian ne'ebé mak uluk sira joga, no daudaun ne'e sira-nia kamizola sira-ne'e sei transfer mai hodi oferese fali ba nia jogadór labarik ki'ik sira-ne'e. Di'ak, atu informa tan dala ida ba ita-boot sira katak projetu ida-ne'e hahú iha tinan 2024 iha fulan Jullu, bainhira Prezidente Fundasaun Nippon iha Makai hasoru malu ho Prezidente Timor-Leste José Ramos Horta, ne'ebé husu apoiu ba futeból eventu no inaugura, ba eventu inaugurál ne'e hala'o iha tinan kotuk, ho kooperasaun husi JICA no Liga Futeból Profisionál Japaun, J.League, ne'ebé maka sira fahe ona ekipamentu futeból hamutuk 446 ba eskola primária no organizasaun lokál sira iha Timor-Leste. No ba ohin nian, sira sei kontinua fahe mós no ba tinan ne'e, ne'ebé mak ho valór ne'ebé mak boot, ho totál ekipamentu sira ne'ebé sira fahe mak hamutuk 700 liu. Kompara ho tinan kotuk sira fahe ho montante 446, maibé ba tinan ida-ne'e sira fahe ho montante 700 resin. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita bá akompaña nafatin sira-nia atividade ba loron ohin nian. あ、いい感じだと思います。はい、大丈夫、大丈夫。え、何が？ Hateke mai, hateke mai. Hateke mai. Hateke mai, hateke mai. Ida betul. Oke, ita hateke ba kámera ida-ne'e. Oke, ida, hamnasa di'ak ne'e? Ida, dua, tolu, hamnasa. Entaun? 手出さなければ大丈夫ですか？ Oke, dala ida tan. Oke. Entaun, Timor-Leste ka? Oke. Ida, dua, tolu. Timor-Leste. Ha'u de'it. Oke, dala ida tan. Ida, dua, tolu. Timor-Leste! Entaun, viva! Viva! Entaun, tuirmai, asaun ida. Buat ruma, ita livre. Bele ka lae? Bele? Hanesan ne'e ka, hanesan ne'e ka. Action, ne'e? Asaun, ne'e? Oke. Ida, dua, tolu. Di'ak maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé ami fahe ba ita-boot sira relasiona ho ekipamentu ne'ebé maka fahe husi voluntáriu Nippon iha estádiu, iha lapangan futeból Manleuana. Ida-ne'e mak husi ha'u ne'ebé mak, se fila ikus ami estudu televizaun Timor Post agora dulu.